Huri rawa ake ki tēnei rongopai e te iwi, kua kopoua a Maiki Sherman hei kaikawe kōrero tōrangapū matua ki te reo tātaki o Aotearoa. Me te aha, ko ia te wahine Māori tuatahi kia eke ki tērā taumata ikeike. I tīmata a Sherman ki te mahi hei kaikawe kōrero tōrangapū ki te Whare Pāremata i te tau 2012. I mua atu i tērā, i mahi ia mā Te Karere, Whakaata Māori me Newshub, nāwai rā ka hono mai ki a Karere Tahi. Ka kapi i a Sherman te tūranga o Jessica Mutch McKay whai muri iho i tana whakarere i te reo tātaki i te tīmatanga o te tau nei. Ka tīmata tonu atu a Sherman ki tāna mahi hou inaia tonu nei. Tauira o mua ahau o Te Kohanga Reo, he tauira o mua hoki o Te Kura Kaupapa Māori, ko Te Aho Matua te tāhuhu o tōku nei whare. Ā, nō reira, e tino hikaka ana tēnei, ā, kua eke nei ki tēnei o ngā tūranga taumata teitei, ā, nāku te kōrero i mua rā, he mana nui, he haepapa nui o roto i tēnei o ngā tūranga, kei te tino rongo ahau i tērā o ngā wero. Hei tā te ētita matua o Te Reo Tātaki, a Phil O'Sullivan, i tino kitea ōna pūkenga i a ia e whakahaere ana i te taukumekume tōrangapū kaupapa Māori i tērā tau.